Dakil launay ti panangipatag dagiti kamang ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company kadagiti agtutubo may sa kadagiti tututukan daken prioridad kadagiti programa da. Pamanakdak dito'y ti panagturong ti RPSB team ti unit iti Baang Elementary School ken sadya iti mulong da iti patrabaho para iti konstruksyon ti gymnasium ti pagadalan. Kabinadang da iti aktibidad ti RMFB 1501st RPSB team, barangay officials, ken community volunteers. Kastamat ananayunan manen iti kinataraki dagiti learner iti libre haircut services ngayon pa IT unit para kadakwada. Dagito yung aktibidad ket mangpanaknek iti commitment ti PNP ken dagiti kabinadang da iti komunidad iti panang suporta iti edukasyon panang patibker iti community cooperation ken promosyon iti positive relationships kadagiti agtutubo. Para iti First Ifugao PMFC, every strong foundation begins with teamwork and service. Pudno unay nga wan ka paris dirag sa kamarikna, iti parang ipaay iti serbisyo, komunidad.